Hello, ripengrang, sakantinan. Good morning, ripengrang. De·na da·alde brother Mijal Mangsongona re·baa. De·na da·alde mijal soba re·baaniko. Soba re·baaniko mijal joljol da·o cha·e renge, renge matchotemung da·ode re·pilengjok, re·emna da·o Bolsong re·gen, brother Lawrence-ko grongna gita re·gen. Bia saengani knaenga, de·na fever ong·e mijal call ka·achim, de·na da·o pring call ka·ata. Receive nangja, de·na da·o call-de ka·atja, de·na i·babo natenga biaba. Uni ja·manode joljol noksigenok, de·na mijal sike re·baa, inona, ian Bajongo ong·gipana. Sike re·baenade, attam rojok, roame roa, ripengskarang gronga, de·na dada walsangmarang rojok, bisongkoba, de·na mitela bisongkoba, rona man·ana apsan, de·nade, jemangan mijalo angko grongachim, sakantinan mitela, de·na mo. Re·gnok, Bolsongchi, brother Lawrence-ko grongna, de·na da·o brother Milniam i·enga, bisong nokoni joljol, de·na bisongba, bisong noktangni manderangko bilongen mitela, gisik ka·tongchi, name tangtik sachi natanina, de·nade manikosa grongbana man·jajok, bachiba iakon bia, de·mung jabani bo grongtaina mo. Mona ripengrang, de·na ia biapo, brother Mini Mangska ango chono skul iana ia LP school-o de, ia anan bisong iana, bisong songo skul donga, ge·sa. Iachi ian brother Mini donga. De·na ia bisong song. Ian bisong song, iachi ia korakchipak sobo ong·achimna mija, de·na mijal walo re·baeminade, salo re·ade re·baa dako attam attam re·bae mijal walaijok, biapko name nikja, ja·chi re·nija, de·na da·alde re·nienga. Biapni chipak a·bri dakala, de·nade dakoba, dakpile a·bri ong·ja, chinggitade ong·ja, de·na bisong nokde, ai, uana bisongde dege napa, iana dege napa. De·na bina. Ian chingni song, dakemna chingni songde. Songa damsa, niba songa dama atchia nengman dade. Choni atchia nengman an·ching nikajok. Dimni ia skul. Ia skulo gitcham nok ong·jok chingni chonmitingone chinga ianon class, mai class-ni ia? A B C-kon ma·sikujan re·a darang mo class 5-ona. Dakemnade. Ino teacher ka·giparangba chingko ka·giparangba re·tat ong·tokjok, nang budi patokjok. Inon re·emungnade. Maiaka? Primary-kode re·emungnade? Jokangpa re. Re·emungnade jokang aro. Class 6-ona jokangpa. Acha, acha. Iano bisong ino primary-ko jokana class 6-onade. Maksudtan bia banona re·akode ma·sijok ja·mano. Biography tariarangko niaibojok ja·mano bisongde demand ong·na mikkang ja·man ja. Jebongbo, da·o joljol Bolsong, Bolsongba mo? Bolsong re·gen, Bolsong re·eminade, my brother Lawrence-ko gronggen. Iano da·o sokjok, sokeminade, bisong nok aiwanon. Ada biong ogon maiakon, ogon ogon macam ma·sija, demna dongkatgenok. Demna de, da·de hul ong·gen. Oi, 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 gumoros, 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 gumoros bagansa bang·a binode. Da bino phone-de ka·atjok, nokde. Ian gumoros bagan bang·a. Nokode. Da re·gen. Nisoengana da bia, nisoengana. Oi. Ya, de·mena da·o bisong noko roemna de ogon pilengjok, de·na ramo sebikode ide nisa kataiha. Suru buru, ia, gana sinan, tua, saengmina, angade. Ya. Gumoros on·atjok, bisong maike mitelkuna, gimikon mitela. Bisong noktangni manderangko mo. De·menade, ian brother Birem Rem Bichem Chem, Birem Bichem. Biko grongna gita i·baa. Baita bisong a·chang i·baa chimse? 2020 ma? 2020. 20. 2020 chinga i·baa. De·menade. Ia babu, ia babuba chonenga. Tingde, de·mena nono. De·nade da·o re·pilengjok chingade. Da·ode joljol noksigenok, noksigenok. Mamung cha·ani gri, ringani gri sari ang pilengjok bisong. Cha·jok ringjok ian. Man·jok gumoros. Deming da·o ripengskarang gronga, Bajong ia skulo, ia bijong college-ko, demna da·o joljol. Noksigenok joljol, demna ia brother. Angchi re·enga, biming biko salatangengjok. Ia, bia dagi jeko ka·na tenga angchi, demnade. Brother Minia, biko mitela, ia ona bilongen support ka·a, dakchaka. Aro chuna cha·naba free, ringa cha·naba free. Mitela, demnade. Aro ia chi donga saksa, grap rikenga. Gai donga grap rikenga saksa, demna ia, muchirang. Oe, demnade. Re·angengjok, joljol, demnade tonga ramo grongaina, bano barang neng·taken. Deming brother Lawrence-koba grongjok, mitela biko gumoros on·atanina. Demnade, bye bye, tonga grongaina mo. Deming da·o Kaldang sokjok, Kaldang sokemnade ian bike ba tire napro napma igimin neng·takengjok, dena bike tire tarina ia chi dokano. Emne da cha·ani cha·e senge manade, da·o nokchigen joljol bike tile tekate. Second hand-ko ra·ejok bike tile-ba, demnade emergency-na soria demna, ua naprongna mengjokchim demnade. Ian Kaldang restaurant da·alde cha·ani cha·na tam·ea, demnade da joljol nokchigenok, demna neng·engjok mijal 2 hours-ba sukja nade, da joljol i·genok. Nokchi demnade bina git record ka·e nokgenok, demna git record ka·e manade, mixing-ba ka·e manade, bainok mo. Dem da·o song sokjok, song sokenade, ina bike seng ka·e manade. Nokchi doaenga. Unangai, mamung de. Dem da·o nokchi doaenga, demong. Dem kosako dona nanggen, ia ramako dona nanggen, nokchina chingchina deko dona nanga. Demong da·o nokchi manade. Dikdiksa neng·takeming, minit 10 neng·takeming da kam ka·na nanggenok. Bina record ka·na nanggenok. Mande neng·engjok dakpile nomaiaha. Oh, da·o aote mungnade. Nasa sukmainok benan. Hello, ripengrang, sakantinan good morning. Demne ian da·alde ian gipin sal. Demnade ian salgipin song·engjok, salgipin sa video shoot ka·engjok. Demnade neng·a dakpile da·alde guri one donga dakaenga. Demong mikka wajok, demnade tikis tulba ga·akjok. Demna nangchim mikka mo waja aganatbo. Demnade salan rakjaenga da·oba. Da·alde Krishna inga. Demna Krishna emnade uchi bostu ra·na re·enga. Tang maiko ra·gen, tangsa ma·siainok. Demnade da·o inon joljol tempo i·anggen, tempo i·emna joljol Krishna i·angemna i·opilgen. Ta·raken i·opilagen, usa somai nanga. Demnade mija siki sobani mesokatjanga, maina salo dia i·angachim debo salo dia mesokatja, dia matamoba mesokatja. Demnade kali ripengskani nokchi angachim mesokaijok, salgipino shoot ka·e re·ba. Demnade jemangan grongna ska grongna gita man·ba. Demnade joljol da·o Krishna i·genok. Finally, Krishnai bajar sokjok, demnade da·o Krishnai bajar pina menga, demna tango. Bajar ge·sachi anggen, nuchia baro solar anade nambata, demna inode. Ineba namade namai rakongba, ia bajar man·saniko da·o napinigen, bajar napijaba rutengjok, maikorang namkalako nikode ra·na man·genok, palarang. Nimin da·o ia bajarko napinigen, napijade okorakchigen. Daily bajarchi, demna uchi baro solar ade nama. Mo. Da·alde dokannikon ba·ra nitaenga. Ia, sola. Iko ra·na gita am·enga. Ja·mande pangnan ia dokanni ra·na ibaronga. Gipin dokanni ra·na ra·jangde. Ia dokanni sa·na ibaronga. Demna ian Krishnaio. Krishnaini ia guitar park bo kosako building kosako donga. Boni ka·mao dokan donga. Iachin ia gita napna nanga. Maiba chinade music stall donga. Ia gita napanggen. Ia dokan ba ia gita napanggen. Music stall-de donga. Demnade da·o cholakode dongjok, ia chola ra·enga. Demnade da·o long pant sandienga, long pant jeans. Kodraini long pant-ko am·achim dongja, Kodrainikode man·a neng·a. Jemanba da·o sandi ra·gen, je namako, an·tang namnikako. Nimin na·song sabarang iban skang dia dokanan ibabo. Ian Krishna ia music stall, Rajuni dokan ka·mao donga ian. Iakon napana nangaia Rajuni dokan chinade. Ia chibakde music stall iako napana nanga. Demna sing maiba music-ni bosturang ka·na nangaba ia re·baebo Krishnana man·aigen ia gita napana nanga. Finally, degimnade ia niko bostu ra·taijok, ia chola. Ia ra·jok, dena pangnan niko ra·ronge angade, bini dokaniko, demne Rajuni dokan ka·mao donga ian. Na·song ra·nako man·gen, demne music stall-ba bini ka·mao donga. Dem bini dokaniko ra·rongade, pangnan na·song nikenggen angni re·bako. Demne na·song ibana skadi babo, demne le chola long pant gimikon ra·jok, demne mija ra·a dongja, da·siba taia ra·na gita. Imin mitela bikoba, namo. Demang da·ode re·pilainok nokchi. Demnade da·o dokan ge·sa napna am·enga, juta palgimao, demna niko. Aro namako nikode ra·anggen, ra·angemnade. Nokchi nok. Achi, abigiparangni bianaba kam ka·na nanggen. Wanjare kam mingjaba. Da·o brio bia ong·enga. Na kam ka·na nanggen. Da bisongko boronga inon, bajaro bisongko maiko ra·enga, beluna maiko ra·enga. Imin da·ode joljol nokchigenok, demnade. Dokan ge·sa napkugen, ra·na gita. Mo. Finally done, jutakoba ra·jok, ia dokaniko. Juta ra·jok. Jutakoba ra·jok. Ong·aijok da·ode noksainok. Ruja somaini bako, ian Panjali restaurant iba·taia, demna da·ode dokan cha·ani cha·enga, ia changmang, demna da·alde dokan inauguration ka·gipaona. Suchili dokanoni anggen da·o joljol, demnade mai mai daka nibagen, mai ke dake, sisiko grongbagen da·o. Emong, ina chang ade cha·manjok. Demnade da·o bini cha·ko singenga. Da·o joljol dokan ne saiwa anggen. Demnade grongbagen. Da·o memokoba nikija rutengjok bikoba grongbagen. Tangrikko singsoenga. Bia singko salna ibenga. Demna changade dokan ne saiwa riba. Ni mada cha joljol changgen. In chan chaimna okseri napchenga dokano. Panjabi dokano. Cha·mani mang tangka gamna igenok. Waldi somai da·sa mindi ian mindi ibatai nienga. Sinku Sing·kuenga, mendio dakpile sing·kuenga da·oba. Dan sing·na nanggenkoba sing·kuenga, mikka waiming sing·kuenga dakpile da·oba. Iko raken. Gimikchin sing·enga mikka waiming da·ode. Chingba sing·kuenga mendioba. Demne ia mendi bajal sambao da·ode. Ia chibakde mendi bajalchim. Demne ia chirian mendi man·sa. An·chingna re·na sabarangde comment ka·naba donga. Demne ia ripeng skani dokan da·al inauguration ka·na ia gital. Skynet dake dona ian mendio laptop-rang habi jabi paina gita man·a ia dokan. Demne de dokan gital dakbeenga. Ma mimuni ko namira. Oh, laptop, TikTok. Cha·anirang, hai. Cha. Demne da·o ia dokan sokbajok, dokan gitalona. Demne da·al opening ka·a, demne cha·aniba cha·man·jok, misti on·a, demne cha·ani, bera cha·ani dongpaenga, demne cha·ani dongna, demne de ia laptop-rang donga, ia customer-ni sana aganenga, palnamani sing·asonga, demne customer-ni sana. Na haida jamano palnaba donga, bia palnaba ra·manaba donga. Demne de ian mendio dokan de, ian computer dokan donga, ge·sa amang ian cooperative-ni sambao, jekai da·o Sai Mega Mart-ni sambao dokan donga. Ian Skynet ine donakon, bini aiba kaje computer ine demo. Gital dokan, gital dokan. Oh, TikTok. Ini pala computer-ni bosturang pala. Ia, na·song ra·e gita man·aigen, bakan, so, sabar na·song ra·e gita man·aigen. Ia dokan Skynet, Skynet. Skynet Computer Laptop Service. Skynet Computer Laptop Service. Ia. Da·o re·bajok, joljol uchini dokanoni, dena bye bye. Ia, namaskar, namaskar sakgittam. Demne de, ia vlog-ko inon bukatenok. Bye bye, sakantian mitela. Gital manderangde subscribe, like, share, namnike ka·bo. Namnike ka·bo. Bye bye, sakantian mitela. Welcome.